imico n'imico kama yarasambutse muri Afrika. Ibagira ca gihe, uvyibagire ca gihe umuhungu yavuga ati jewe ndageze mu bigero ngomba kubaka, hanyuma akagenda kurondera umukobwa bakubakana, hanyuma agasanga uwo mukobwa aracari isugi. Ni babandi iyo babonye nk'umu-influenceuse kuri TikTok canke bamubonye nk'umu-influenceuse kuri Facebook canke kuri Instagram, usanga bamutera amabuye. Bavuga ati abo turabazi n'abasambanyi, abo turabazi ni babandi birirwa baradutwara abagabo, abo turabazi ni babandi barya kubera amafaranga y'abagabo bacu, abo turabazi n'ababeshi, abo turabazi bagenda n'abagabo benshi. Sinzi yuko ushobora kuba warabikurikiranye, hama uravye n'aba bagore baryamana canke basambana na Baltazaro, bose benshi muri bo bari abagore bubatse, bari abagore bafise abana, bari abagore bafise ivyubahiro, bari abagore bafise amadiplome, bari abagore bafise ubuzi bwiza, bari abagore bafise amafaranga, bari abagore bifashe neza, bari abagore bafise abagabo b'abategetsi, bari abagore bafise abagabo bafise ivyubahiro, bari abagore batandukanye ataco babuze, babandi bambara neza, babandi muhuye mw'ibarabara atana kimwe woshobora kumwagiriza uvuga ati this is the right person, this is the right wife. Ni wa mugore wifuza uvuga ati na jewe ndifuza uwo mugore yuko nomurongora, na je ndifuza umukobwa tuzogira mariage yuko yoba ameze nk'uyu mugore. Aha dusubiye inyuma gatoyi twovuga no ku ba entrepreneur usanga yaramaze gushika kuri ya mafaranga, hanyuma amaze kuronka ya mafaranga agaca agaruka muri quartier yabayemo kumbure agikenye, hanyuma muri ya quartier yabayemo agikenye arashobora kugaruka afise ijipe niniya, ijipe nziza, hanyuma igihe aba agarutse aba yifuza yuko ba bakobwa bose bamwanse igihe yari akenye, igihe yari asa nabi, boshobora kuryamana nawe. Niho bacabona yuko hariho le nouveau boss wo muri quartier yashitse, canke le nouveau riche yamaze kuhashika. Babandi bose bahorana b'abakobwa ntibamaze bikalme, haje mushasha atanga amafaranga menshi, atanga akanoti kenshi, ugaca usanga rero ivyo bintu birakubujije gushika handi wifuza gushika, canke ugasanga bikugumije muri vya bindi, bikugumije uguma hahandi nyene, uguma uzungurukira hahandi nyene. Tugaruke kuri skandale Baltazaro, umugabo afise amavideo 400 mpuzabitsina n'abagore barenga 1500. Ku mugabane wa Afrika niwe wenyene abikoze bikamenyekana, kuko nta muntu n'umwe yari bwabikore ngo hanyuma bimenyekane. Muri kino kiganiro nagomba tuvugane kuco nokwita hypocrisie iri inyuma ya affaire ya Baltazaro. Nashaka tuvugane na cane cane ico twokuramwo muri skandale ya Baltazaro. Mbega nirihe somo canke ni inyigisho iyahe twokura muri ino skandale y'umuntu yitwa Baltazaro? Nararavye amavideo menshi y'abantu batandukanye, ariko nta muntu n'umwe yigeze agaruka ku cigwa canke isomo twokura mu vyo Baltazaro yakoze. Uyu munsi nagomba ndakwereke ibintu bishika 3 twokwigisha muri skandale ya Baltazaro. Agasanga wifuza kubimenya, kurikirana kino kiganiro and let's go. Reka ndagushimire, ndaguhe ikaze ku ziko, nongera ndagusaba yuko wokwega agatebe kugira ngo uze wumvirize ibi vyigwa canke amasomo 3 dukura muri skandale ya Baltazaro hariya mu gihugu ca Guinée. Hanyuma ndizera neza yuko ivyo tuza kuvuga biza kugufasha, ivyo tuza kuvuga biza gufasha umuryango wawe, ivyo tuza kuvuga biza kugufasha nk'umu entrepreneur kugira ngo nawe ushobore gushika kw'iterambere
ryawe. Nitwa Jeff Habyarimana, nkaba ndaguhaye ikaze ukaba uri mushasha, kora subscribe, wongere wakitive na kuri notification kugira ngo uzohore wumviriza ibiganiro vyama bica ngaha, ibiganiro vyiza, ibiganiro vy'ivyiyumviro vyiza byoshobora kugushikana kw'iterambere. Nkicumva inkuru ya Baltazaro ntivyantangarije cane gose, na cane cane ko ari hahandi iwacu muri Afrika tuzi yuko hari ibibazo vyinshi. Isomo canke icigwa ca mbere nakuye kwa Baltazaro nuko ubutegetsi, ubushobozi n'amafaranga muri Afrika iwacu bitanga ububasha butagira aho bugarukira ku gitsina. Reka nisigure gatoya. Kuba ufise amafaranga muri Afrika hanyuma ukaba ufise n'ijambo cyangwa ukaba ufise ubutegetsi muri Afrika, ivyo bintu bibiri murabizi yuko ari ibintu bijana, kuko kugira ngo ushobore gushika muri ico kibanza co gutegeka, kenshi biragusaba akanoti, kenshi biragusaba amafaranga umanza gutanga kugira ngo ushobore gushika muri ico kibanza. Iyo umaze gushika muri ico kibanza rero hanyuma ukaba ufise na ya mafaranga, biraguha n'ububasha bwo kuba woronka umugore wese canke umukobwa wese wifuza ngaha iwacu muri Afrika. Ibi twama tubibona, nashatse uno munsi dukure igitambara kumbure kw'idirisha hanyuma turabe hirya, tuvugane ukuri, tuvugane ibintu vyama bidushikira kugira ngo twiyigishe, kugira ngo bishobore kutwigisha. Uno munsi nobaza ikibazo nkavuga nti mbega n'abategetsi bangahe canke abantu bafise ubushobozi bangahe ushobora gusanga bafise ibitanda mu mabiro yabo? Hanyuma none ndakubaze, ivyo bitanda ushobora gusanga bafise mu mabiro yabo baca babiryamanamwo n'abandi? Baca babiryamanamwo n'abandi? Ba Baltazaro rero muravyumva yuko ari benshi cane kandi bari henshi cane. Si ukuvuga yuko uyu Baltazaro tuzi wewe yabonetse mu mavideo menshi canke yakoze amavideo menshi ngo niwe Baltazaro wenyene ahari, ariko hariho abandi ba Baltazaro tutazi kubera bobo bagerageza kwinyegeza, bagerageza kwihisha. Mbega nsubiye nkabaza akabazo gatoya, mbega abo bantu bafise ububasha canke bafise amafaranga ni bangahe bashobora kuba baragerageje gusenyura ingo z'abandi bantu? Usanga ari benshi cane kandi ugasanga ntibimenyekana, kubera ashobora kuba afise ubutegetsi canke akaba afise amafaranga, aragerageza naho haba habaye skando, naho haba habaye skandale kugira ngo ntibimenyekane, ugasanga akoresha ya mafaranga yiwe akayatanga hirya no hino kugira ngo bamugumirize ibanga, entre parenthèses. Kumva rero yuko umugabo ashobora kuba afise ubushobozi canke ubutegetsi, yuko ubutegetsi hamwe n'amafaranga aryamana n'abagore benshi, abagore benshi babaho, nukuri ivyo ntabwo ari bishasha na gatoyi, ntabwo ari bishasha na gatoyi, biri hose muri Afrika iwacu, biruzuye. Hariho ba Baltazaro i Bujumbura, hariho ba Baltazaro i Gitega, hariho ba Baltazaro i Makamba, hariho ba Baltazaro i Kigoma, hariho ba Baltazaro i Dar es Salaam, hariho ba Baltazaro i Kigali, hariho ba Baltazaro i Brazzaville, hariho ba Baltazaro i Nairobi, hariho ba Baltazaro i Mombasa, hariho ba Baltazaro i Dodoma, hariho ba Baltazaro ahantu hose woba uzi, hariho abantu bameze uku kwa Baltazaro ngaha iwacu muri Afrika. Isomo rya kabiri naryo dukura kuri skandale ya Baltazaro nuko Baltazaro yabonetse nk'umumodel canke umuntu bofatirako w'abajene benshi usanga bari mu bukene, w'abajene benshi usanga badafise amafaranga. Iri niryo somo rya kabiri tugiye kuraba. Nangaha ndaza kwisigura kugira ngo ushobore gutahura. Wumvirije hirya no hino ku mavideo yagiye arakogwa canke ku biganiro vyagiye birakogwa kuri Baltazaro, urumva yuko urwaruka rwinshi rw'iwacu ngaho muri Afrika usanga ruriko rurashemagiza Baltazaro, Baltazaro yuko ari intwari, Baltazaro yuko yakoze ibikomeye cane, Baltazaro yuko yakoze ivyiza bihambaye cane. Hariho benshi muri urwo rwaruka bakoze indirimbo kuri Baltazaro, hariho benshi muri urwo rwaruka batamvye intambo kuri Baltazaro,
hariho benshi bamushemagije yuko ari intwari, hariho abantu bakinye udusketch utu na turiya kuri Baltazaro, hariho abakinye komedi byo gutwenza kuri Baltazaro. Ivyo vyose vyerekana ukuntu abantu baciye bifuza kuba ba Baltazaro, ukuntu baciye bifuza, bagize inambu canke bagize envie yo kuba nka Baltazaro. Ni ukuvuga yuko Baltazaro yabaye umumodeli canke umuntu bofatirako urwaruka rwinshi rwo muri Afrika usanga rukenye. Tu n'as qu'à voir, tu n'as qu'à regarder, ibi ndiko ndavuga woca ubibona ubwo nyene. Gushika n'uno munsi nawe wogenda kuri internet, wagenda kuri TikTok, kuri Facebook n'ahandi bagiye baravuga amakuru ya Baltazaro, nibaza yuko ibi woshobora kubibona. Ikibazo gica kiza ngaha rero kiravuga kiti mbega ni kubera iki urwo rwaruka rwifuza yuko Baltazaro canke rubona yuko Baltazaro yababereye umumodeli canke umuntu wo gufatirako canke umuntu wo kurabirako? Ni kubera Baltazaro yakoze vya bindi urwaruka rwinshi rwo muri Afrika rwifuza gukora, rwifuza gushikako mu ndoto zago. Munyumve neza, ni kubera urwaruka rwinshi rwo muri Afrika rwifuza gushika ahantu canke kuba ahantu, kuba mu kibanza canke kuronka amafaranga n'ubushobozi boshobora kwacceda kuri sex iri illimité, kuri sex umwanya wose bifuza, umwanya wose bashakiye, bashobore kuronka sex, bashobore kuryamana n'abakobwa aha, kuryamana n'abakobwa hirya, kuryamana n'abakobwa hirya no hino, bref kuronka abakobwa baryamana umwanya wose ni mu gihe babishatse cose. Ndabizi iyo mvuze gutya mba nzi ico ndiko ndavuga. Hariho urwaruka rwinshi vy'ukuri gushika n'uno munsi ruriko rurarondera amafaranga kugira ngo rushobore kuronka abakobwa, rushobore kuronka success mu bakobwa, rushobore kuronka success canke bashobore kuronka abakobwa benshi bagwirukira, canke rushobore kuronka abagore benshi bagwirukira. Ibi uranabisanga no mu baririmvyi b'iwacu, aha ndavuga nko mu Burundi canke muri Afrika. Kenshi hariho abantu biransa muri kariyeri yo kuririmba kugira ngo bashobore kugira amasuccès imbere y'abakobwa canke imbere y'abagore, hanyuma babajemwo baronke za sex baba bifuza. Nico gituma kenshi muri urwaruka rwifuza success canke rwifuza kuronka amafaranga kugira ngo rushobore kuryamana n'abakobwa, usanga kenshi baba bariko baravuga ivyo nyene vyerekeye abakobwa, vyerekeye sex. Uzokumvirize cyane cyane urwaruka rwo muri Afrika, uzokumvirize ibiyago usanga bariko baravuga, kenshi usanga bariko baravuga ku vyerekeye sex. Naho ashobora kuba avuga indoto ziwe canke aho ashaka gushika mu buzima, ariko iki usanga kitabura, urwaruka rwinshi usanga ruri focus cane kuri sex gusumba uko rwoba focus mu kurondera vya bindi ruzobitunga aho ejo canke aho hirya y'ejo, ni ukuvuga muri kazoza. Aha reka mvugane gatoyi n'aba entrepreneur bo muri Afrika. Kenshi na kenshi iyo umuntu yirashije mu kintu canke agiye gukora ikintu canke ashinze ishirahamwe kanaka, aba yifuza gutera imbere, ariko aba entrepreneur kenshi barananirwa. Kubera iki? Kubera usanga aguma yiruka inyuma y'amajipo menshi. Igihe benshi muri aba entrepreneur canke mu bantu baba batanguye ibintu, iyo aronse amafaranga umengo aba aronse akaryo kugira ngo ashobore kwiruka mu bandi bagore, kugira ngo ashobore kwiruka mu bagore benshi, canke kugira ngo ashobore kuja mu bakobwa benshi. Reka ndaguhe akarorero gatoyi. Mu myaka yahera commerce mu Burundi wacu ikimeze neza, murabizi yuko hariho abakomersa bashobora kuba bari ruguru, bashobora kuba baba ruguru hanyuma bakamanuka mu gisagara, ugasanga baraje kurangurira mu gisagara, cyangwa ugasanga baraza kumara imisi myinshi mu gisagara. Ni bangahe muri bo batashoboye kwihanganira kugumana wa mugore ushobora gusanga baratanguranye muri business, canke yaramuherekeje yaramufashe mu mugongo ico gihe cose, ariko bagashima kwahukana na bariya babagiriza yuko bashaje, sinzi ivyo babagiriza, ariko ugasanga bafise abandi bahabara mu gisagara. N'uwo muhabara aba afise mu gisagara, hariho igihe utasanga ari umwe, hariho igihe utasanga ari babiri, hariho igihe utasanga ari batatu, hariho igihe wasanga ahantu hose ashitse muri province yose ashitsemwo canke muri commune yose ashitsemwo
usanga afise umuntu. Ndakubaza wewe uriko urakora canke wewe wama unyumviriza wifuza gutera imbere, mbega none woshobora gushika kw'iterambere gute kandi amadepanse yawe canke amafaranga asohoka muri bwa butunzi bwawe uriko urarondera yariyongereye? Iyumvire gatoyi, ufise abakobwa 5 mukundana. Iyo tuvuze abakobwa mukundana canke abagore mugendana canke abakopine canke abagore umuntu usanga afise, ibi bisigura yuko no ku mafaranga yawe, ni ukuvuga yuko uburyo utera usohora, uburyo wama usohora igihe cose buca bwiyongera, ntibugabanuka, buriyongera. Iyumvire ufise abakobwa 5, ni ukuvuga yuko agasanga ufise abagore 5 canke abagore 4, ni ukuvuga uburyo wahora udepansa kuri umwe, ni ukuvuga yuko buca buba multiplié par 5 nyene, buca buba multiplié par 5. Ni ukuvuga agasanga wahora usohora ibihumbi 100 ku kwezi, usanga uriko urasohora ibihumbi 500. Agasanga wari ufise umukobwa umwe, agasanga wari ufise abakobwa 5, uno munsi ukifuza yuko ugira 20, ni ukuvuga agasanga wahora usohora umuriyoni ku kwezi uzohora usohora imiliyoni 10. None ndakubaze wowe mu entrepreneur uriko urankurikira canke wowe muntu wifuza gushika kw'iterambere, mbega uriko urasohora umuriyoni ku bagore ku kwezi, aho navuze makeya, hari abasohora ayarenga, mbega wifuza gushika he mu buzima? Mbega woshobora kuduga? Mbega woshobora kuduga canke utera umanuka? Ndakubajije ikibazo kiri iwawe, uraza kwishura muri commentaire. Igituma rero aba entrepreneur benshi usanga badashobora gushika ku ndoto zabo canke badashobora gushika aho bifuza gushika, kenshi na kenshi urashobora gusanga n'iki kintu kirimwo, hamwe usanga ariko aragira amadepanse menshi, kandi ugasanga ayo madepanse ariko arakora canke ivyo bintu ariko arakora, ayo mafaranga usanga atera ayahereza mu bagore, kuvuga yuko uwo muntu atoshobora gutera imbere na gato. Ni ukuvuga rero abajene benshi mu ncamake, uravye le soutien canke uravye ukuntu bashigikiye Baltazaro, ni ukuvuga yuko bibona muri we, bakavuga ati uyu niwe modere wacu. By'ukuri uzorabe abajene benshi canke urwaruka rwinshi uno munsi rurifuza yuko rwosohokana na Maggie, ejo rugasohokana na Ella, hirya ejo rugasohokana na Bella, hirya ejo rugasohokana na Gigi, hirya ejo rugasohokana n'abandi bantu. Ni ukuvuga uko bukeye uko bwije canke uko bukeye canke ku mugoroba ugasanga yasohokanye n'uwundi, agenda ahindura abakobwa. Ni ukuvuga ugasanga afise abakobwa benshi, agenda ahindura, agenda aryamana n'uwu, agenda aryamana n'uriya, agenda aryamana n'uriya, agenda aryamana n'uriya, agenda aryamana n'uriya. Rero uca usanga kenshi na kenshi izo ndoto z'urwo rwaruka zipfuye, kenshi na kenshi ushobora gusanga badashobora gushika kuri vya bindi bifuje gushikako, badashobora gushika kuri za ndoto bifuje gushikako. Kubera iki? Kubera motivation yabo ni sex. Motivation yayo yo kuronka amafaranga ni sex. Murumva yuko iyo motivation ataco ifatiyeko, murumva yuko iyo motivation iri negative. Kuvuga iri negative, murumva yuko uba ufise n'amachance make cane gose kugira ngo ushobore kubishikako. Aha dusubiye inyuma gatoyi, twovuga no ku ba entrepreneur usanga yaramaze gushika kuri ya mafaranga, hanyuma amaze kuronka ya mafaranga agaca agaruka muri quartier yabayemo kumbure agikenye, hanyuma muri ya quartier yabayemo agikenye arashobora kugaruka afise ijipe niniya, ijipe nziza, hanyuma igihe aba agarutse aba yifuza yuko ba bakobwa bose bamwanse igihe yari akenye, igihe yari asa nabi, boshobora kuryamana nawe. Niho bacabona yuko hariho le nouveau boss wo muri quartier yashitse, canke le nouveau riche yamaze kuhashika. Babandi bose bahorana b'abakobwa ntibamaze bikalme, haje mushasha atanga amafaranga menshi, atanga akanoti kenshi. Ugaca usanga rero ivyo bintu birakubujije gushika handi wifuza gushika, canke ugasanga bikugumije muri vya bindi, bikugumije uguma hahandi nyene, uguma uzungurukira hahandi nyene, ntukura kandi ntumanuka. Kubera iki? Kubera ufise ama priorité atariyo.
ufise ama priority atariyo, wifuza kuryamana n'abakobwa benshi. Sinomaza kuvuga iyo uryamanye n'umukobwa ikiba kibaye, ariko ndizera neza yuko ubizi, kuko burya iyo muryamanye n'umuntu muba mubaye umwe. None umaze kuba umwe n'abantu bangahe? Ushobora gusanga umaze kuba umwe n'abantu 100 canke 500. None uzoba ukibaye wa wundi nyene? Eske urumva yuko ibitekerezo vyawe uzoba uriko uratekereza vy'ukuri bizogushikana hahandi wifuza gushika? Nibaza yuko ngaha harimwo ikibazo gikomeye cane. Nibaza ngaha anye yuko umu entrepreneur wese ariko aranyumviriza, umuntu wese yifuza gushika ku kintu ariko aranyumviriza, ngaha ukwiye kwiga ikintu. Nibaza yuko ngaha ukwiye kwigisha ikintu coshobora kugufasha muri kazoza kawe. Isomo rigira gatatu twokura muri skandale ya Baltazaro nayo iragira ati aba influencers mwubahwe n'ukuri ntimuri babi cyane, kuko twasanze hariho ayandi mashetani abasumvya ububi. Naho nyene ndisigura, aba influencers reka nsubiremo, ntimuri babi, ahubwo twasanze abandi ba influencers canke twasanze ayandi mashetani yinyegeje abasumvya ububi. Sinzi yuko ushobora kuba warabikurikiranye, hama uravye n'aba bagore baryamana canke basambana na Baltazaro, bose benshi muri bo bari abagore bubatse, bari abagore bafise abana, bari abagore bafise ivyubahiro, bari abagore bafise amadiplome, bari abagore bafise ubuzi bwiza, bari abagore bafise amafaranga, bari abagore bifashe neza, bari abagore bafise abagabo b'abategetsi, bari abagore bafise abagabo bafise ivyubahiro, bari abagore batandukanye ataco babuze, babandi bambara neza, babandi muhuye mw'ibarabara atana kimwe woshobora kumwagiriza uvuga ati this is the right person, this is the right wife. Ni wa mugore wifuza uvuga ati najewe ndifuza uwo mugore yuko nomurongora, naje ndifuza umukobwa tuzogira mariage yuko yoba ameze nk'uyu mugore. Aba bagore kandi ni babandi iyo babonye nk'umu influenceuse kuri TikTok canke bamubonye nk'umu influenceuse kuri Facebook canke kuri Instagram, usanga bamutera amabuye, bavuga ati abo turabazi n'abasambanyi, abo turabazi ni babandi birirwa baradutwara abagabo, abo turabazi ni babandi barya kubera amafaranga y'abagabo bacu, abo turabazi n'ababeshi, abo turabazi bagendana n'abagabo benshi. Mwarabibonye. Noneho murabizi ivyo bavuga ku ba influencers, sinokwirirwa ndabisubiramo. Abo batwononera abana, abo murabizi induru zama zihari. Aha rero nagomba ndakwibutse yuko ivyo twabonye kwa Baltazaro nta mu influencers n'umwe arimwo. N'abagore muhuye mw'ibarabara wovuga ati uyu n'ukuri n'umugore. Muhuye mw'ibarabara wovuga ati uyu n'umugore w'ijambo, umugore w'ijunja n'ijambo. Nta mu influencers n'umwe arimwo. Muri aya mavideo yose 400 n'abagore 1500 bagendana na Baltazaro, nta mu influencers n'umwe arimwo, ariko usanga ari abagore bubatse, ariko usanga ari abagore babubahwa, ariko usanga ari abagore bahambaye bafise amadiplome akomeye cane. Ugaca wibaza none ibi vyagenze gute, ibi vyashitse gute? N'abagore bambara bakikwiza. Urazi yuko hariho abantu benshi usanga bakritika nk'abagore bambaye nabi, ariko abagore muzorabe, abagore bakora mu ma fonction canke mu mabanga akomakomeye mu gihugu, usanga ari abagore bikwiza, usanga ari abagore bambara neza, usanga ari abagore bameze neza nyene. Iyo babonye bari kumwe n'umugabo uvuga ati this is the best couple ever. Ariko ugaca ubona mu mavideo ya Baltazaro 400 n'abagore barenga 1500, abo bagore nyene baremera kuryamana na Baltazaro batikingiye. Abo bagore nyene baremera kuryamana na Baltazaro kandi bazi yuko abagabo babo. Abo bagore baremera kuryamana na Baltazaro kandi bafise abagabo babo, bafise ingo zubatse, bafise abagabo bafise ivyubahiro. Ariko rero abo bagore nyene niyo bagarutse baja muri cya kibanza c'ababa influencer. Urumva ico kintu? Abo bagore nyene niyo bagarutse baja muri cya kibanza
c'aba influenceur. None ibi vyerekana iki? Vyerekana yuko ingo n'imiryango muri Afrika vyasambutse kera. Ingo n'imiryango muri Afrika vyasambutse kuva kera, vyaraheze. Ingo n'imiryango vyarasambutse. Imico n'imico kama yarasambutse muri Afrika. Ibagira ca gihe, uvyibagire ca gihe umuhungu yavuga ati jewe ndageze mu bigero ngomba kubaka, hanyuma akagenda kurondera umukobwa bakubakana, hanyuma agasanga uwo mukobwa aracari isugi. Vyibagire kandi wiyakire. Vyibagire kandi wiyakire. Wiyakire, ivyo bihe vyaraheze, ivyo bihe vyaravuyemo. Ndizeye neza rero yuko muri ibi vyigwa bitatu canke aya masomo atatu dukura muri skandale ya Baltazaro yakwigishije ibintu vyinshi, kandi yaguhaye novuga ikindi gicapo ca skandale ya Baltazaro. Ni kuvuga yuko hariho vyinshi vyari binyegejwe, ariko vyaciye binyeguruka. Kubera iki? Kubera ubu Baltazaro yabizanye ku mugaragaro, vyarafashwe, abantu bose barashobora kubibona. Sinokwirwa ndavuga amajambo menshi, nawe ndagusavye wicare uvyumvireko, ariko agasanga ufise n'ikindi wongerako, ngaha muri commentaire tuhahurire, uce wongerako ikindi kintu. Hanyuma nkaba ndagushimiye kubona wadukurikiye kuva aho video yatanguriye gushikana ngaha. Reka tuzosubire mu kindi kiganiro aho tuzoba turiko turavuga ku kindi kintu. God bless you.